Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn nyang mubahgia bandum? Nyoe bak lôn teungoh malam syedara meutuwah. Bak lôn disinoe teungoh malam. Nyan. Malam bak lôn mantong. Jadi, bunoe na lôn peugöt video, lôn kheun keu peureuté asèe-asèe peulacak nyang na dalam partai PA. Nyan beuneuteupeu syedara meutuwah beuh. Saboh tapeuteubiet video geutanyoe, meutungkiek awaknyan. Nyan bubena peureuté asèe-asèe peulacak nyang na dalam partai PA meutungkiek meunyoe jideungoe su video Lev Abusyik. Maka awaknyan hana daya ngon upaya. Hana daya ngon upaya untuk dijak tueng até bansa mulia lôn. Jadi, bansa mulia lôn bèk sampoe teugiur. Bèk sampoe teugiur deungon haba-haba maméh peureuté peungkhianat nyang na dalam partai PA maupun PNA ataupun partai-partai laén. Nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe dalam video nyoe syedara meutuwah. Jadi, geutanyoe bansa Aceh, bansa mulia, karab menyambut lom keudatangan 4 Desember. Nyan, 4 Desember geutanyoe karab menjelang. Jadi, nyang peureulèe lôn peugah syedara meutuwah, di saat na acara-acara beurangkapeue nyang dilakukan lé peureuté keulompok peungkhianat nyang na dalam partai PA, maka syedara meutuwah, meunyoe dibi seusuatu keu ureueng droeneuh, neucok laju hana peue-peue. Peu kheueh dibi péng, peu kheueh dibi jakrong, peu kheueh dibi breuh, nyan jeuet neucok. Kareuna nyang neucok nyan na kheueh hak ureueng droeneuh. Nyan dibagi, nyang dibagi nyan, peu kheueh dibagi péng ataupun dibagi beurangkapeue untuk diyue piléh droe, neucok laju hana peue-peue, kareuna kon péng ma awaknyan nyan. Nyan kon péng ma awaknyan, dana otsus seukian ploh triliun nyang ka dimat lé awaknyan, nyan hak ureueng droeneuh, hai bansa mulia. Hak ureueng droeneuh, jadi hana peue ragu. Bèk neujak pike hareuem. Hareuem péng nyan hana hareuem, kareuna nyan péng hasé bumoe di nanggroe Aceh. Jadi cok laju hana peue-peue. Nyan cit harôh neucok. Kareuna hak ureueng droeneuh, hai syedara meutuwah. Jadi lôn peusampoe sigoe treuk, ureueng droeneuh bèk sampoe teupeudaya. Bèk sampoe teupeudaya. Nyang ka 15 thon nyang ka neurasakan, nyang ka dibimbing lé awaknyan dari phôn peurdamaian seuhingga uroe nyoe hana mupeue na keusimpulan untuk Aceh. Nyan, awaknyan han ék dilaksanakan dan han ék dipeumeurdeka nanggroe Aceh, syedara meutuwah, buet awak partai. Dan bahkan awaknyan seundiri dikeuneuk cok keumeurdekaan Aceh lam bingkai NKRI. Jadi, peue nyang ka neuharapkan lé ureueng droeneuh, peue neujak harapkan dan peue neujak bi suara keu awaknyan? Nyan, hana suah lé neujak bi suara, syedara meutuwah. Nyang na dipeuhanco bansa mulia, nyang na dipeurusak akidah keuislaman, nyang na beutukar ganti sabe-sabe. Nyan di Aceh nyan dikeuneuk peusisat, dikeuneuk peuhanco, dikeuneuk peureulée umat Islam di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Memang ka dipoh keunyataan karakter umat Islam di Aceh lé awaknyan. Ka dipeulalée beumacam-macam deungon dipeulalée. Dipeulalée deungon teumpat wisata, dipeulalée deungon game, dipeulalée deungon peue laén. Maka di seugi nyoe lôn peusampoe keupada syedara meutuwah, lôn harapkan, jadi hana suah neujak bi keumeunangan keu peureuté peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam partai. Kareuna ilôn ka meugoe-goe sabe-sabe, meuploh goe ka lôn peugah, meureutoh goe ka lôn peugah haba basot. Pakon lôn peugah haba-haba sot, syedara meutuwah? Kareuna tujuan lôn, lôn keuneuk peuseulamat bansa ku. Adak neupeugah lé ureuëng droeneuh keu lôn beurangkapeue, lôn bayaran kafé, lôn antek Yahudi, lôn adék Abu Janda, lôn PKI, lôn beurangkapeue, nyang namun niet dalam até lôn dan tujuan lôn, lôn keuneuk peuseulamat bansa mulia kuh nyang ka jipeuhanco lé peureuté antek-antek sarong gaki peunjajah Jawa beurhala, syedara meutuwah. Jadi, hana peue neujak harapkan lé ureuëng droeneuh, peureuté asèe-asèe nyang ka lheueh cok damé MoU nyan, hai dilaksanakan butir-butir MoU, syedara meutuwah beuh. Hai dilaksanakan. Dan awaknyan hana lé jipeujuang Aceh Merdeka. Awaknyan ka sah ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah Jawa beurhala, syedara meutuwah. Meunan cit lôn peusampoe lom sigoe teuk lam video nyoe, bunoe pih na lôn peugah cit bak video nyang lôn peugöt bak grup AM1976, na lôn peusampoe cit keu peukara ulama. Nyang lôn harapkan keupada ulama, bék lé geujak bi sokongan keu awaknyan. Kareuna meunyoe ulama ka geubi sokongan, ka geusokong peureuté peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam partai untuk meungajak masyarakat Aceh, maka ulama nyan na kheueh untuk geujak peuhanco bansa geuh cit. Nyan, peue na jeulaih lôn peugah. Bék eunteuk neujak peugah lôn ka jibayeue lé kafé. Nyan, meunyoe hana soe peukab apui, maka hana meuasab. Nyan, jadi tulông peugah siat bak ulama, bék lé jak syet-syet kèh inan. Nyan, bék lé nyang ka lheueh pajoh, beurati nyang ka lheueh meukat-meukat iklan barokon, beurati sajan awak partai, ka seb. Nyan, bék lé neumeukat iklan. Nyan, bék lé neumeukat ayat-ayat dan hadis-hadis Rasulullah ateueh panggong sandiwara, hai ulama. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, kareuna han ék lé lôn teumeunak. Dan nyang lôn teumeunak nyan pih bék neujak peugah salah lôn. Nyan bék neujak peugah salah lôn. Kon dari lôn. Haba nyan kon dari lôn. Babah lôn nyoe, tuboh lôn nyoe, sigala sisuatu nyang lôn peuteubiet nyoe kon dari lôn, meulainkan dari Allah. Dari Allah, kon dari lôn. Dari lôn kon, kon dari lôn. Mungken nyang neueu lé droeneuh lôn nyang beubicara, tapi su nyoe kon dari lôn. Nyan mamandum keuheundak Po teu Allah. Maka pakon lôn peugah lagée nyoe, syedara meutuwah? Kareuna tujuan lôn kon keu brok keu bansa kuh. Han lôn tem nyang ka jipeureulée, nyang ka jipeuhanco, nyang ka jipoh karakter umat Islam di Aceh. Jadi, hana daya ureuëng droeneuh untuk neulawan awaknyan, hana cara, kareuna kuasa ka jimat lé awaknyan. Nyan ka jimat lé peureuté-peureuté antek parlok maupun antek parnas. Nyan biang-biang sarong gaki peunjajah, syedara meutuwah. Jadi, sigoe teuk lôn peusampoe, bék na meusidroe nyang bi suara ataupun nyang sokong partai nyang na dalam partai apa saja. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, syedara meutuwah, kareuna tujuan peureuté peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam partai, banmandum awaknyan untuk mencalonkan diri sibagoe gubernur dan wakil gubernur. Maka, syedara meutuwah, janji-janji maméh peureuté peungkhianat nyang na dalam partai PA, bék that teugiur ureuëng droeneuh. Nyoe nyang peureulée that lôn peusampoe. Nyoe nyang peureulée that lôn peusampoe, syedara meutuwah. Peukara ureuëng droeneuh hana seunang deungon lôn, peukara ureuëng droeneuh keuneuk tudoh lôn, silahkan saja, hana peue-peue. Nyan hana peue-peue, kareuna tujuan lôn kon keu ma lôn, kon keu yah lôn, kon keuluwarga lôn, bahkan kon keu lôn. Dan bék neujak pike lé ureuëng droeneuh peue Abusyik kawar-kawar bak media. Ya, lôn peugah, lôn kawar bak media. Cuma ureuëng droeneuh nyang na dalam nanggroe pih hanya berdiam diri, hana keujeuet kawar. Nyan hana jeuet kawar. Kon nyoe, nyang deungon na lôn kawar, beurati lôn puka, lôn peutrang peujuangan indatu nyang ka jitipée lé peureuté peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam partai PA. Maka di saat watée lôn beurati peujuang rot media, bék neujak kheun keu lôn. Nyan, ureuëng droeneuh nyang kon bak media di sinan di teumpat nyang ka lheueh neurasakan di muka bumoe Aceh, kiban neurasakan, kiban dipeuhanco akidah bansa, kiban dipeureuloh umat Islam di Aceh, namun ureuëng droeneuh hana keujeuet cegah. Bahkan meunyoe na ureuëng nyang peujuang lewat media, ureuëng droeneuh beungéh. Cuntoh beungéh neuh keu lôn, gadôh prak bong bak media. Hana peue-peue, memang lôn prak bong bak media. Nyan na masa, na masa lôn prak bong keunyataan di muka bumoe Aceh. Nyang bah pih geupeugah bansa Aceh meunyoe diwoe kutak kucang kunyueng. Hai, lôn warga neugara. Jangankan rakyat biasa, presiden awak kah ék kupeuduek bak internasional jika teujadi seusuatu ateueh lôn. Na muphom? Hah? Lôn warga neugara Kanada di sinoe. Jangankan rakyat biasa dikeuneuk ancam lôn, presiden awak kah ék kupeuduek bak internasional kusidang. Na neuteupeue? Hah? Maka watée neupeugah haba, beuteugoh-teugoh bacut. Kareuna nyawöng nyan kon bak manusia. Bék neupike lôn han lôn keujeuet woe di muka bumoe Aceh nyan. Meunyoe lôn han kujeuet woe u muka bumoe Aceh nyan, lôn kon Islam. Beurati lôn ka leubeh yo keu manusia zalem keutimbang yo keu Allah. Beuh, na masa lôn woe, kon hana masa lôn woe. Na masa. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Jadi, tulông sigoe treuk, ajak masyarakat banmandum, ajak peumuda-peumuda Aceh nyang mantong darah-darah Aceh nyang teupeue droe geuh, ajak awaknyan. Jadi, ubena peumilihan nyang keuneuk dikeuneuk peugét lé peureuté awaknyan, batal syedara meutuwah. Neubatal. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe treuk, teurimong geunaséh syedara meutuwah. Teurimong geunaséh beurayeuk that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.